Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 22 Februari 2021. Batang berita, Sarawak sehari tu ngerikodka 111 kes COVID-19 udah suman lalu dikemendarka pansut ari sepital. Sapit Kepala Menteri ti mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas maya aum media madah, enggau tu semua penyampau kes ke udah suman iya nya 5,885 iku tauka 72.8%. Sukacita dimaklumkan 111 kes baru telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini dari PKRC di bawah Hospital 38 di Kapit, 36 di Sibu, 15 di Miri, 13 di Hospital Umum Sarawak, 8 di Hospital Sarikei, 1 di Limbang. Maka dengan ini jumlah pesakit kes COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge adalah 5,885 atau 72.08% dari jumlah keseluruhan kes COVID di Sarawak. Kelimpah hari nya, sehari tu mega bisi 221 kes positif COVID-19 baru dirikodka nyadi lalu semua penyampau diatu nambah ngagai 8,164 kes. Daerah-daerah yang melaporkan 67 di Kuching, 63 di Sibu, 28 di Bentulu, 24 di Meradong, 15 di Kapit, 11 di Semerahan, 5 di Miri, 3 di Bau, 2 di Subis, 1 di Beluru, 1 di Betong dan 1 di Kanowit. Nambah ke nya, siti kes COVID-19 diriput naban ke nyawa ti nyadi ba siku lelaki ke beumur 58 taun di Sepital Sibu. Berebak enggau tu mega Datuk Amar Douglas Uggah madah, dua kluster baru ditemu nyadi di pelilih Kuching enggau Meradong. Adalah kluster Emperoh Jambu Kuching. Kluster ini melibatkan daerah Kuching, Semerahan dan Serian. Kluster komuniti yang berlaku di Pedawan Kuching. Indeks kes kluster ini adalah kes ke-7,095. Seorang lelaki berumur 45 tahun warga Sarawak dikesan melalui saringan sebelum petugas pada 16 Februari. Kampung Emperoh Jambu di Pedawan juga akan diletak di bawah perintah kawalan pergerakan diperketatkan selama 14 hari bagi bertujuan mengekang perebakan jangkitan COVID-19. Kluster Sungai Bakong Meradong dikesan di daerah Meradong Sarikei. Kluster komuniti berlaku melibatkan pelajar yang mendiami asrama murni di SMK Meradong yang terletak berhampiran dengan Sungai Bakong di Pekan Meradong. Pelilih Meradong enggau Song sehari tu bebali nyadi zon oren, lalu pelilih Kuching, Samarahan, Julau, Subis, Kapit, Bintulu, Kanowit, Miri enggau Sibu mengkang zon mirah. Nampung isi berita. Industri asil pengelandik jari Sarawak mujur ngerikod 1.5 juta ringgit ari nyual macam bengkah produk dalam kandang taun 2020 nyentuk Januari 2021. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia, Datuk Seri Nancy Shukri madah, tu nyadi siti pemujur industri nya taja benung betapi enggau mayuh penanggul ketegal pandemik COVID-19. For e-craft bazaar kita ada 140 usahawan craft. And then nilai jualannya from April 2020 to January 2021 ada 1.5 juta ringgit. Untuk Sarawak. This one is for Sarawak only ya. And then craft on the go ada 86 usahawan craft dalam craft on the go. Dan untuk my craft shop kita ada 39 usahawan craft wanita dan keseluruhan jumlah produk ada 696 jumlah produk SKU dia, stock keeping unit dia. So ini prestasi untuk Sarawak saja ya. Tapi dari situ kita dapat dia amat menggalakkan. Ia berjaku munyinya maya ngabas Opis Pemansang Asil Pengelandik Jari Malaysia PKKM Pampang Sarawak di Petrojaya Kuching sehari itu tadi. Nambah ke jaku ia, ia madah, penatai ianya dekat medak kediri pengawal ngagak asil pengelandik jari ari sidak ti ngemeran ke pengawalnya di negeri tu. Berita nangkan ketu. Penanggul lawan ba pengawal ngagai Jematan Batang Paloh dekat diputar ke kontraktor projek enggau lengkas. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab, madah kontraktor projeknya dekat nambah lagi penyampau pengerja pengawal kelandik kelimpah nambah ke perengka guna ngagak projek serta ngelanjar ke jam gawak. Ia temegak Chairman Kunsil Pemansang Industri Kontraktor Malaysia CIDB madah penanggul lawannya ndak boleh diseliah ke ketegal gaya ari kelimpah perkara bukai. Seperti yang dimaklumkan oleh pihak kontraktor tadi, mereka memerlukan tidak kurang daripada 50 orang pekerja mahir seperti tukang kayu, tukang besi dan lainnya untuk mempercepatkan lagi projek ini untuk kata orang catch up dengan delay, dengan kelewatan yang ada sekarang ini, iaitu 95%. Jadi dengan adanya kata orang penambahan machinery ataupun equipment ataupun peralatan di tapak seperti menambah cleaning machine dan juga melanjutkan waktu kerja sampai ke malam hari, pihak kontraktor yakin mungkin dan kita yakin juga pihak kontraktor dapat membuat sedikit kemajuan dari segi catch up plan untuk mengurangkan kelewatan yang terjadi pada projek ini. Ya, mantai ke perkara tu, mayang abas projeknya, sari tu tadi bergulai ngau kaban Kunsen Negeri Adun Semop, tim megak Menteri Muda Perkara Korporat ngau Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, Abdullah Saidol. Maya tu megak Abdullah ngarap ke projek ngagai jematannya, ngau jematan Batang Lasa, ulih tembuk nitiah kelanggur projek ngambil ke pelian pemansang bak menuanya mujur di penyadi ke. Harapan kami berdua dan juga penduduk di kawasan sekitar ini ialah supaya jambatan Batang Paloh ini dan jambatan Batang Lasa dapat disiapkan dalam masa yang sama dan perancangan seterusnya, pembangunan seterusnya dapat dijalankan. Maya pengawal tu Abdullah Ngau Yusof belak diterang ke kontraktor Ngau Pejalai pengawal ngagak projeknya. Berita di Limbang. Program ngemanah ke Rumah Rakyat Seranta Sarawak PPRMS Ari Palan Servis Dun Bukit Kota udah digagak ungkup 85 ikut mensia mayu bak sitak dunnya semanjai tahun 2020. Menteri Muda Pengawal Bertanam Bertopik Moden, Tanah Adat dengan Pemansang Kanan Menua Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail, udah datang ngabas tujuh buah rumah ke digagak dengan programnya kena hari Minggu tu tadi. Sidak kena nerima projek tu ianya bak Kampung Pahlawan, Kampung Benuas, Kampung Limpaki, Kampung Pabahanan, Kampung Tantaya Baru, Kampung Sungai Poyan ngau Kampung Pengkalan Rejab. Program ti berkena ke ungkus nyau kat 1 juta ringgit tu datai ari Geran Khas Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ke diberi nengah Komiti MRP PPRMS Palan Servis Adun. Maya tu mega Dr. Abdul Rahman kenyadi Adun Bukit Kota belak ngabas projek ngagak baru Dewan Kampung Sungai Poyan renggat keterubah nengah projek program Transformation Menua Pesisir RTP ngau ungkus RM250,000. Kelimpah harinya, ia belak ngabas projek ngemanah ke Dewan Kampung Pengkalan Rejab ke berungkus RM30,000 ari geran projek Miat Menua Pesisir MRP 2020. Di Bintulu, Kaban Parlimen Bintulu, Dato' Seri Tiong King Sing udah datang ngabas peranak rumah Sabah ngau rumah Ugup di Nanga Sigo Padan Sebauh ti benung berjalai ke atur minah bertagang PKP kemari. Maya datai dia peranak rumah panjai madah ke bantu barang pemakai ke dianjung agai sidak sebedau tu endak cukup. Berduduk ngau perkaranya, ia minta sidak ti berkawal nambah baru bantu pemakai ngagai peranak rumah panjainya. Dulu agi hari itu, UPS Pengintu Pelantang Mensia Mayu JKM di Saub Raban Soldado Langit Malaysia TUDM. Udah ngaju bantu pemakai ngagai menuanya berenggat ke terubah lalu renggat nangkan ketau dekat diatur bab minggu kedua PKP. Datuk Seri Tio maya tu mega ngelalau peranak rumah panjai semampai nitiah ke SOP udah ditetap ke perintah dikena nagang pengelekai COVID-19 di Pelilih Bintulu. Berita di Sitak Betong. Projek Jalai Alun Kampung Supa Medang di Betong diatu udah tembu digagak enggau ungkus 6 juta ringgit. Jalai 6 km pemanjai tu digagak nengah kontraktor Cahaya Mata Sarawak CMS. Adun Saribas Muhammad Aziz Sitam madah ke ia andal perintah negeri nadai ati dua maya ngemenar ke pengawal ngagak projek pemansang ungkup rakyat di Menua Pesisir. Ku iya, kebuah pia pemansang tu nyadika pelasar ngubah tikas penatai pemisi rayat. Dulu agi ari tu, Opis Kereja Raya JKR Sitak Betong udah ngabas perambu projek Jalai Kampung Supa Medang nya kena hari Minggu tu tadi. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban bulai ngaku Siman Tawil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.